Qab nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no ces kuv ho yuav coj peb mus saib ib tug me nyuam ntsuag heev nyuj na. Kuv yuav coj peb mus saib seb tus me nyuam nyuj no ho muaj cev yam zoo nraug li cas, muaj yim muaj kub ho ntev li cas, ho nyuj ho loj thaj tsam li cas na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej ho nrog kuv caum caum qab peb sawv daws mus saib rau tus me nyuam ntsuag heev nyuj ntawm no thiab seb nej ho puas muaj leej twg ho nrog kuv nyiam li cas na. Hnub no ces pho li tias tuaj txog ntawm ib tug kwv tij no lub tsev ces ho pom yog tus me nyuam ntsuag heev nyuj no zoo nkauj tawm zog li. Yog li ntawd nej txhua leej txhua tus ho nrog kuv caum peb sawv daws mus saib tus me nyuam ntsuag heev nyuj ntawm no thiab na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tus me nyuam nyuj kuv hais peb sawv daws ces kub tuaj haum haum li no na. Kub zuag plias kub loj nteev na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ho pom kub tuaj ces loj nteev tuaj tau ntas tsawm tsawv ntag na, tab sis mas tus no ces kub zuag ntau txaus ntshai tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kub zoo no ces yog tias ntshai tsam tsis raug nkaus nkaus xwb na, raug ces tsis mus lawm tsheej ib dos li na. Rau qhov kub tuaj haum zuag zuag pog no tuaj na, ib yam qhov kuv tso dej no. Kub mas ntse tshaj plaws na. Tus me nyuam nyuj no, tus me nyuam nyuj no ntsia nkaus nws tseem mos heev na tus nyuj no. Rau qhov kub tsis tau tshoom kiag li, kub tseem mos mos li no xwb na tsoom phooj ywg sawv daws na. Tus nyuj no kub hais qhov ntev no tab tsam li ntawm ntev tsawv thiab ib dos thiab, ib dos thiab ib xib ntaus na, ib dos ib xib ntaus tus nyuj no. Yog ib tug nyuj kub ntev kawg tab tom yog ho zoo rau mus na tsoom phooj ywg sawv daws na. Nyuj ces kub ntev li no ces thiaj nrau raug mob tshaj plaws thiab, nrau raug qhov mob ho phim phim rau txhua hom nyuj li na. Kub zoo txaus nyiam kawg li, ntsov los zoo tas zog thiab, ntsov nphau nphwv xwb tiam sis zoo tus nyuj no tseem mos heev. Ces zoo li tsis tau pwg tsis tau txog kiag li na, phauj vaj ntug pob tw ntug dab ntug caj dab lawm tab sis mas nyuj tseem mos ces lub pwg tsis tau txog li ib yam qhov nej pom na tsoom phooj ywg na. Tseem ntug tom pob tw thiab ntug caj dab ua ntej. Ntsia tus nyuj no yog ib tug nyuj mos thiab tej zaum yuav tsis tau puv txaus heev thiab tsis tau txo na. Thaj tsam tam sim no tus nyuj no heev kawg kiag 5 xyoos xwb na. Ntsia tus nyuj tseem mos mos tsis tau paub nqos heev thiab. Kub los ntsia kiag yeej paub tias tus nyuj no yog me nyuam nyuj mos lawm na tsoom phooj ywg sawv daws. Ces peb mus saib rau tej yim tej ko tw tej seb, tej noob qes tej seb zoo li cas na tsoom phooj ywg sawv daws na. Tus nyuj no qhov lub yim ntawm qab ntsos no nyob muaj ib noos thiab thaj tsam peb nti ntawm no na, ob nti ntau ntawm no na, nyob ze kawg nram qab ntsos thiab. Tus nyuj no yog ib tug nyuj uas plaub ntxhib kawg li na tsoom phooj ywg sawv daws na. Cov plaub los ntxhib ntxhib ntev loo npws loo li no xwb. Thov txim na tsoom phooj ywg sawv daws, tab tom yog tias kuv lub sij hawm kuv yees no ces lawv hu xov tooj tuaj chuam tshuam lawm ces thiaj yees tsis tau tiav rau peb sawv daws saib na. Tam sim no rov qab los saib ntsuas ntawm lub duav na. Lub duav no qhov ntev thiab, muaj ib dos, ob dos, peb dos, plaub dos, cov duav ntev ntev thaj tsam plaub dos pos nkaus xwb na. Tus nyuj hais txog qhov duav ntev no nws kuj duav tsis tshua ntev heev tab sis qhov siab thiab loj kuj loj kawg nkaus li na. Qhov siab thaj tsam 1 mev 20 ham 23 nws nyob lawm thiab. Yog ho nyuj nrab nyuj tham mab das lawm thiab na, yog me nyuam ntsuag nyuj ces yeej loj lawm thiab. Ces qhov duav ntev kuj tsis tau ntev npaum cas na. Tab tom yog hom nyuj uas nrau khov khov tas zog na. Taub hau txhwj txhwj taub hau zoo li no tsoom phooj ywg na, plaub ntxhib ntxhib tas zog. Tus kub ces tuaj tau hauv hauv li no tsoom phooj ywg na. Kub yog kub hom kub txha kub, tam sim no ces kub tab tom pib dawb paug li no qhov nej pom no. Ho pom kub mas cog khov khov li no na. Tus nyuj no yog ib tug nyuj uas seej kawg nkaus li na. Kub mas zuag plias no no xwb, twb yuav chob tes na. Tus nyuj no raws li tus tswv hais mas txuag kub kawg nkaus li. Qhov nyob ntse no tsis yog hov na, Qhov ntse ntse no tsis yog yus hliav na, nws hov nws xwb na. Noj saum nkuaj ces nws maj mam tshiav tshiav lub nkuaj ces ua rau nws ntse li no xwb na. Ntse tshaj plaws li, ho lub yim pliaj nyob. Muaj ib xib kiag ntawm phaj kub na, xib ntawm phaj kub, muaj yim qhov muag thiab sub, yim qhov muag. Phaj no nkaus tsis muaj na. Ho muaj yim xwb qwb na, yim xwb qwb yuav muaj plaub ntev dhau, tsis paub tias xyov yog muaj los tsis muaj li tus nyuj no. Plaub ntev tas zog li. Zoo li tsis muaj, muaj lub no, muaj ntawm qhov plaub ros ros ntawm no. Ho sab tom no tsis pom muaj yim qhov muag. Zoo li plaub ntev dhau tsis paub khav li na, tus nyuj no zoo li tsis pom yim li ntag. Kuv tsis muaj lub yim li na, tab sis mas tej zaum plaub ntev dhau yuav tsis pom yim xwb los cas. Tus nyuj mas plaub ntev tshaj plaws, plaub kub mas plaub ntev, plaub zoo tshaj plaws na. No ces tsis pom yim li, tsis paub tias yog yim nyob qhov twg los yog tsis muaj yim li. Raws li yav tas los tus tswv hais mas muaj yim na, tab sis ntshe plaub ntev dhau sib khi sib khi tas ces nkaus tsis pom yim xwb. Ho plaub tshuam saum ntsov los ces nyob kiag ntawm qhov no nej tsoom phooj ywg sawv daws. Plaub tshuam kiag ntawm no, kiag ntawm tshuam deb tsam ntawm qab ntsov no thiab na. Tus nyuj no ntsov phoo phwv li no xwb na, poob ntxhib kawg nkaus li. Ho ko tw, tus nyuj ho ko tw phav phav tas zog na, pom ko tw mas phav kawg nkaus li. Pom nkaus no twb tsis tshua tas na. Ko tw phav phav los txog nram no soob yus soob soob, ho ko tw ntev ntev suab nciab puag hauv av xwb na. Ko tw mas ntev npaum li no na. Cov tus ko tw tsis tshua ntev tab sis cov plaub ntev ntev na. Plaub mas txij tau qhov no ntawd plaub ntev ob dos nkaus na. Pom ko tw muag muag quav tau npawv npho li no xwb ntag. Plaub ko tw ntev kawg li, ob dos ntau na. Noob qes nyob ua ke sib ncaj zoo nkauj xwb, tus nyuj siab zoo heev na. Tus paab, saib tus paab seb li cas. No na puas yog phaj nyuj paab loj tsawv thiab. Noob qes zoo nkauj li qhov nej pom no thiab xwb na. Qes zoo nkauj xwb. Zoo nkauj tas zog tus nyuj no. Kuv pom kuv twb nyiam kawg li lawm thiab na tsoom phooj ywg sawv daws. Ntsov phoo phwv li no xwb, ntsov loj tas zog na. Yog hais tias nto nto nyuj es kom tus nyuj no txo kiag lub pwg ntawm no, kom txo kiag lub pwg no kom nws tiaj kiag. Ho lub ntsov no los phoo phwv qaij loo kom vau zog no thiaj mas haj yam zoo nkauj na. Kom tus nyuj puv txaus txaus mas haj yam zoo nkauj. Tus nyuj no raws li tus tswv hais mas nyuam qhuav muab coj los mus pub tau peb lub hlis ntau no xwb na, tab sis mas tus tswv xawm ib hnab ham rau ces puv zoo qaij ceev ceev ib yam qhov nej pom no xwb na, qaij liab ploog xwb na. Ces plaub ces liab ploog ci hob li no xwb. Tus tswv hais lawv cov pub nrog tus no ces tseem yuag yuag xwb na. Ho cov pub tau ib xyoos no ces twb caj dab twb tsis tau zoo npaum tus nyuj no na. Tiam sis tus no muab xeem zoo dhau ces ua rau nyuj thiab caj dab zoo tag npaum li no na. Caj dab zoo khov, caj dab loj tas zog na, caj dab thiab lub ntsov puv tas zog tiam sis ib yam hais ntawd, tus no yog tus me nyuam nyuj tseem mos thiab ces nws thiaj tsis tau txo heev na. Zoo nkauj kawg li thiab. Raws li tsis tau pom cov khim rau tiam sis mas raws li nug cov kwv tij neej tsa zej zog no, lawv pom tus nyuj no nrau ces lawv hais tias nws kuj paub kub dog dig thiab txawj ntaus tas zog na, yog cov kub me no xwb ces yeej txaus ntshai tsawv ntag. Ho ntaus yeej txaus ntshai thiab, tus kub ho zuag thiab ces nrau yeej txaus ntshai kawg li thiab no. Tsis tau pom nrau tiam sis mas ho cov kwv tij neej tsa lawv sawv daws hais li no ne tsoom phooj ywg sawv daws. Tsoom phooj ywg sawv daws li ntawd na, seb nej ho puas nrog kuv nyiam tus nyuam nyuj no thiab, yog nyiam no los ho sau ntaub sawv daws nug kuv es kom mam li tiv toj rau tus tswv mam muab tus tswv xov tooj rau nej los tau na. Yog tias tsis nyiam los txhob sau ntawv thuam thiab. Me nyuam nyuj xwb yam tej zaum ib tug, peb ua neeg nyob mas tej zaum ib tug nyiam ib tug kuj tsis nyiam thiab. Yog li ntawd tej zaum kuv yuav nrhiav tsis tau tus kom haum nej siab ne, nrhiav tsis tau tus haum kuv siab na. Tiam sis txawm li cas los kuv tsuas muab yees tso rau saum huab saum cua xwb, thov peb hais ib lo lus zoo kom tus nyuj tsuas muaj nrau zoo mus rau yav tom ntej xwb. Koj lwm zaus peb tuaj txog peb pom mas ub tus nyuj zoo tshaj qhov no tuaj thiab, koj nrau kws zoo tshaj qhov no thiab, koj tsuas pom nrau zoo mus lawm yav tom ntej xwb li ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Tsuas foom ib lo lus kom nej sawv daws txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip video dua thiab. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na tsoom phooj ywg sawv daws.